Жакъа къоялъ нужецаго хал гьабе. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьавураб лахӀзаталъги суждаялдеги речӀун, ишара килищги зобалазде битӀун, аварагас абулеб буго: «Я Рабби, я Рабби, дир уммат хвасар гьабеян», – абун. Гьадаб гьавураб лахӀзаталъго умматалъул гурони ургъел ккечӀо. МигӀражалде араб сордоялъ аварагасда Аллагьас абулеб буго: «Дуе бокьилин ккараб жо гьаре жиндасайин», – абун. Гьанже цо кӀудияв ханасда аскӀов нуж щвараб мехалъ, я районалъул, я шагьаралъул, я цинги цо хӀукуматалъул бетӀерасда аскӀов щвараб, дуе бокьилин ккараб жо дуца дида гьаре, дуца абураб жо дица тӀубачӀого теларин абураб мехалъ, нилъеца цинги цо пулан абилаан гъосда, ялъунани цо чамалиго азарго долларин абилаан, ялъунани цо хъулухъ кьейин абун абилаан. Диеги гӀураб, дир хъизан-лъималазеги гӀураб, гӀагарлъиялъеги гӀураб. Амма аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Я Рабби, БетӀергьан, жакъа къоялъ дица дуда дун гьавуралъуниги эбел Аминатил цӀар бахъиларо. Дие йокьулеллъуниги ПатӀима дир ясалъулги щибго жо абиларо. Рокьарал чӀужабиги гьелги жахӀалго тела. Бегьулеб батанин», – абулев вуго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, БетӀергьан Аллагьасда: «Гьеб дир загӀипаб уммат къиямасеб къоялъ жужахӀалде ккеялдасанги цӀуне, дур ццин бахъиги гьездаса нахъе босе, БетӀергьанан», – абун. Гьагъаб параялъги жиндиргицин гуреб, гьагъаб загӀипаб уммат нилъ церелъуна Аллагьас. Гьебмехалъ Аллагьас абулев вуго аварагасда: «Ва МухӀаммад, дур бугеб гурхӀел рахӀмуялъул гӀурхъиго гьечӀогури. Гьеб гурхӀараб дудаги, гьеб цӀоб бугеб дидаги, кӀияздаго гьоркьоб ккараб гьеб дур уммат гӀадада хвелароха, МухӀаммад. Диц дун гьезда тӀаса лъугьарав вуго». МигӀражалда араб мехалъги гьагъаб гьабуна. Гьанже холеб заманалъги дир уммат, гьанже Жабраил малаик вачӀунев вуго аварагасухъа, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьа, Жабраил, бицейин, дие бугеб рохел щиб бугебин абун. Валлагь, МухӀаммадин абулев вуго, анкьабго зобалги рагьун руго. Зобалазда жанир ругел малаикзабиги духъ гӀашикълъун руго, хӀурулгӀинзабиги къачӀан чӀун руго. Аллагьги рази вуго дудасан. Аварагас абулев вуго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Я дир гьудул Жабраил, гьеб гуроха дие дудаса рагӀизе бокьун букӀараб жо. БетӀергьан Аллагьас дир умматалъе хӀадурараб жо щиб бугебин», – абун. Гьагъаб параялъги рухӀ бахъун вугев авараг, жиндего ругел рохелалги кӀочон тун, гьебмехалъги умматин абун гурони ургъел ккечӀо гьесул. Гьанже инеги ун нахъ вуссун, Жабраил малаик тӀадвуссун вачӀунев вуго, МухӀаммадин абулев вуго, Аллагьасул рахъалъа дуде саламги бугин, гьеб дур загӀипаб уммат, гурхӀарав дудаги, хӀалимав дидаги гьоркьоб ккун гьеб гӀадада хвеларо, гьезде дагьаб жоялъухъ аза-адабде бахинабун кириги хъвазе буго, ракӀалде ккараб жо мунагьлъунги хъваларо, цинги гьабураб цо квешлъи цо квешлъилъунги хъвала, анкьго сагӀат инелда гьагъас тавбу гьабунани, гьебги дица чурилин. Гьебмехалъ абулев вуго Жабраил малаикасда: «Гьанже дун гӀодов виччанин, гьанже дун гӀодов виччанин, цинги гьанже дир рухӀ босизе изну бугин ГӀизраил малаикасе», – абун. Лъабабизего рухӀ бахъулеб мехалъ, гьале умматин абун ахӀун ана. Гьанже ана гьеб заманги, чӀана къиямасеб къо, ункъавго малаикги витӀун, тӀоцебе къиямасеб къоги чӀун хабалъа гӀадамал рахъинарулеб мехалъ, тӀоцеве жиндир хабалдасан ракь хъвалккарав чи нилъер авараг вуго. Буракъги буго аскӀо, ЖабрагӀилги, МикагӀилги, ГӀизраилги, Исрафилги руго, алжаналъул халгӀатги буго хӀадурун, меседил тажги буго ботӀрода лъезе къваригӀун, къватӀив вахъулеб заманалъ ботӀродасан расги бацӀцӀунаго, ракьги тӀаса гьурщулаго, авараг къватӀив вахъараб заманалъ, гьаб щиб къо, дир гьудул ЖабрагӀил, абун гьикъараб мехалъ, къиямасеб къо бугин абунила. Духъ балагьун анкьабго алжанги буго, Аллагьасул разилъиги буго, гьале алжаналъул халгӀатги, гьале мун рекӀине буракъги, гьале нижги дур хӀадурав гурин абулев вуго, дир уммат киб бугеб? Дир умматалъе лъугьараб жо щиб бугеб? Гьеб бице дида, дир гьудул ЖабрагӀилин абунила. Гьебмехалъ цинги гурхӀун, Жабраил малаикас абулеб буго: «Я дир гьудул МухӀаммад, гьедигӀанго мун жинда гурхӀаралъун бугеб уммат жеги хабалъ буго. Жеги хабалъан тӀаде вахъаралъун вугев чи мун гурун гьечӀо. Жакъа къоялъ кигӀанги халкъалдехун ццин бахъи Аллагьасул бугонаниги, дур умматалдехун гурхӀун бербалагьи буго БетӀергьан Аллагьасулин», – абун. Мунги цеве лъугьун, дур умматги тӀоцебе алжаналъур лъугьун гурони, хутӀаралъун бугеб умматазе алжан хӀарамаб бугоха, дир гьудул МухӀаммадин, абулеб буго Жабраил малаикас, гӀалайгьиссалам, аварагасда. Гьале гьадин, гьавулеб лахӀзаталъги, мигӀражалдеги холеб мехалъги, хабалъа тӀаде вахъунеб заманалъги, дир умматин абун угьдулаго, гӀодилаго вугев нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесул умматлъун нилъги ратун, гъос малъахъе хьвадунгутӀи, гьеб жо нилъер гӀайиб ккеларищ, диналъул вацал, хириял бусурбаби? Гьеб жо гьечӀищ кӀудияблъун бугеб нилъер нигӀматалъе, нилъ бусурбабилъунги ратун, гьев аварагасул умматлъунги ратун бугеб нилъер нигӀматалъе шукру гьабилъунищ гьеб кколеб? Ялъунани гьелдасаги гӀемераб къваригӀун бугин, гьеб жо нилъеда бокьан гурин абун абийищ кколеб? Гьанже нилъ ургъе сунда тӀад? Аварагас, гӀалайгьиссалам, гьединаб гурхӀараб аварагасул умматлъун нилъ ратун ругел заманалъ, гьесул шаргӀ цӀунизе нилъеца ккелари. Гьесул суннат цӀунун нилъ хьвадизе ккелари. ШаргӀалдаса бахъараб жо гьабун нилъ рукӀине бегьилищ? Нилъ сабаблъун гьев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, ургъарилъи ккезеги, цинги, гьединго цинги жив-жив кӀочон тун Аллагьасда цеве гьардизавизе тӀамизе нилъеца бегьилищ? Бегьиларо. ХӀатта Муса аварагасцин гьарулеб букӀун буго Аллагьасда: «Я Рабби, БетӀергьан, дуца жив гьев МухӀаммадил умматалъул цо чилъун гьавейин», – абун. Гьев Муса аварагасеги щвечӀеб давла нилъее щун бугеб мехалъ, гьелде шукруги гьабун рохун рукӀине ккелари. Гьелъ цинги нилъеца цӀикӀкӀун цӀализе ккела аварагасул сиратги, гьелъ нилъеца цӀикӀкӀун цӀунизе ккола аварагасул суннатги, гьеб авараг шаригӀаталъги, аварагасул суннаталъги нилъ ахӀула цолъиялде. Нилъ ахӀула гьоркьоб гурхӀел, рахӀму-цӀоб нилъеда гьоркьоб букӀиналде, цоцазухъ гӀенеккиялде, чӀахӀиязул адаб гьабиялде, хӀарамлъиялдаса рикӀкӀалъиялде, цинги лъикӀабщинаб жо гьабиялде тӀамула, амру-нагью тӀубалеллъун рукӀиналде тӀамула. Нуж руго, абулеб буго БетӀергьан Аллагьас хирияб Къуръаналда, бищун лъикӀаб уммат. أخرجت للناس, гӀадамазе жиб загьир гьабураб, تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. ЛъикӀалдалъун амруги гьабулеб, квешалдасан гӀадамалги гьукъулеб. Гьединаб сипат буго нилъее гьабун хирияб Къуръаналда. Цере рукӀарал умматал рукӀана квешалдалъун гӀадамалда амруги гьабулеб, лъикӀалдаса гӀадамал нахъеги чӀвалеб. Гьединаб сипат нилъелъ бугеб заманалъ, гъол умматазда нахъе лъун, гьаб цинги нилъее гьабураб сипат, гьаб бусурманлъиялъула сипаталда гъорлъ ккечӀого рукӀинин абун рукӀине бегьилищ нилъ? Бегьиларо. Гьанже гьадин бугеб заманалъ, гьелъие гӀоло гъолгощинаб нигӀматалги кьун нилъ кӀодо гьарун рукӀиналъ нилъеда тӀалъана, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг вокьизе. ТӀалъана. Гьеб буго щивав чиясул парз.